es kas ir, jā. Jā, es rīja avanē. Heli tāks kā? Valē ļubolē, tas ir vajag. Tere tulemast, suured ja väikesed. Õpetajad ning õpetajad, olete saabunud siia uhkesse. Krahv on multitalentolossi ning need siin meie minu ümber on selle lossi talentid. Mina olen selle lossi isiklik teener. Minu nimi on härra Kübar, tervist. Ning ilma pikema jututa alustame oma imelise show. Esimene eksponaat on karastunud mitmetes sõdades ning pidanud mitmeid lahinguid elu ja surma peale. Kuid nüüd pärast pikki aastaid on ta siin meie keskel taas jälle number 1. Tervist, väga tore, et te nüüd tulite. Räägid teile ühe loo. Olikord nii, et karu ehitas metsa tööriista poe. Ja näiteks mööda vaatas, et mis huvitav, ilus maja seal on. Astus sisse, näppis haavreid, näppis naelu. Läks karu juurde leti äärde ja küsis, et karu, kas sul pole on? Meil ei ole mone. Lähes oli nagu natuke šokeeritus sellest vastu, mis mõttes ei ole mone on. Et nagu poes kas mone olema. Mõtleb natukene, võib karu poole tagasi, et kuule karu, kas on kahte mone on? Meil ei ole mone. Kui järjest läheb välja, tõmbab sõõmu värsket metsa õhku, tuleb sisse tagasi sellise enese kindluse, kui me karu pole valen näid. Kuule karu, 10 mone on? Järgmine eksponaat on vaimne tervendaja. Ta on seda teinud juba sadu ja sadu aastaid, sest ta on väga iidne. Ning tema tervendusviis ei ole päris tavaline. Ta ei kasuta selliseid suvalisi mõminaid, millest keegi aru ei saa, vaid ta luuletab ja oigudust luuletab lüürilisi luuletusi. Palun, teie ees on spirituaalne koss. Igatsus on kui ääretu kalju ja südame sopis on pimedus palju. Kui ürgne hunt ta vabadus tulu ja enamus just ainult sellele kuru. Ta hüüab ja hüüab, kuid armu ei anna. Need pimedad metsad seal hingede teed. Ja ainus, mis okstest veel vastu tal kaigub, eksinud sõnade armutu keel. Ja otsides armuma, ta kukub ja kukub, kui ükskord neist kaugetes meredes upub. Kord oli armastus, kord oli õnn, need tunded, mis tundis kord pisike põnn. Klaus! Hea tervedemist teile kõik! Meie kolmandaks esinejaks, või tähendab meie kolmandaks esinejandeks, on Kertus. Kuid neid võib lugeda ka üheks, sest neil on ju sama nimi. Nad on Broadwayl seemendatud ühe munaraku kaksikud, sest neil on ju ühesugune nimi. Palun, Kertud! Break free.
lausa suurepärastele kõikidele. Eelviimane esineja, ehk siis mitte viimane, vaid eelviimane, on suurepärane tantsija. Ta on Ladina-Ameerikas higi ja verega kuulsuseks tantsinud neiu, kellele vastust ei leiu. See, mida me kõik oleme oodanud, sest ta on nii vägev, et ta oskab ennast isegi ise tutvustada. Ta on olnud mitmeid aastaid Eminemi sabarakk. Ning võib nii öelda, et ta on ka Tupaki näinud internetis. Palun! Joo, arvus kõrgesin tagasi. MC Moneyball muidugi. Iga sest mind. Jou, tuul tuli, maa ja veel, mitte miski ei peata, 900 peet, päeme väikse pausi. Jou, paus sai läbi, kui me olime, veel alles käbides kasvasid puud, mis andsid talendikad vilja, mille sündisid see ilma, klassi, õed ja vennad, uske mind, nad jäävad teile silma. Joo, me oleme nagu, joo, me oleme nagu Kalevi poja õed ja tütred ja pojad, kes liikesid läbi neid kinni hoidvad kütked. Nad rastutasid hiid kosmoslindikates seljas, libereerides Eesti rahvo orjusest ja näljast. Joo. Juula kuula vana jõe kiire pool, ei. Joo. Peraspera, ad astra. MC Mani Vald. Maria Vald. Ilma kahtlaseta. Ciao.